Mateusz, musisz zawracać. On dojedzie do końca. Bip, bip. O, co teraz? Do tyłu. No, do tyłu. Tak, No. teraz jedziemy. Gdzie jedziemy? W którą stronę? No, przełącz. Jeden. Przełącz o jeden. Okej, that's good. Outside? What are you saying, baby? Let's go. Uh-oh. Już poczekaj, on nie skończy 12 lat, będzie chciał auto. O tak. Tam już widziałaś tą konstrukcję, już mają drugiego tego. Ja mówię Mirek.